Vawleicung hmun zakip ah a ummi dawtmi nulepa ulenau hna nan dam cio hna maw? LLB channel in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Pathian dawtnak thawngin April ni 26 thonghnih kum 21 cu dam tein kan phan kho ṭhan. Atutan zong thawng zeimawzat kan rak thlah ṭhan rih lai. Min Aung Hlaing Asia Summit ai telnak ah Indonesia mipi pawl nih lamzawhnak an neihmi kong, Thailand ralkap ramri vengmi pawl cu Kawl ralkap nih an kah hna ruangah ralkap le Thailand ralkap an i tonnak kong, Kachin ram chung i KIA le Kawl ralkap i kahnak kong pawl hi atutan ah kan rak thlah lai i kan video hi like le share in rak kan bawm ve u tiah kan in nawl hna. April ni 24 ah tuahmi Kawlram buainak kong emergency meeting cu Indonesia khualipi Jakarta ah tuah a si i cu meeting ah biachahnak tuah dingmi cu vawleicung mi vialte nih Kawlram mipi caah ṭhahnem santlai a si ko lai tiah i ruahchan cio a si. Cu meeting ah cun Kawlram ralkap lutlai a simi Min Aung Hlaing zong amah pumpak in ai tel ve. Min Aung Hlaing hi April ni 24 zingte khan a kal i meeting a dih in Kawlram ah kir ding in timhtuahnak a nei. Hi meeting ah ai tel dingmi ASEAN ram chung in palai dang pawl cu April ni 23 zan ah khan an phan dih nain Min Aung Hlaing tu cu a ṭih ruangah a lang in meeting a va kainak a si kho tiah ruah a si. Indonesia mipi cheukhat cu Min Aung Hlaing an duhlonak langhter in meeting lioah lamzawhnak an tuah. ASEAN meeting ah Min Aung Hlaing ai tel ve i Kawlram buainak cu vawlei mipi nih hmuh le theih dih a si tikah tutan meeting nih hin zeimaw ti taltal in Kawlram mipi caah ṭhathnemnak a um lai, a tuah lai tiah zumh cio a si. ASEAN hruaitu hna zong nih ralkap nih mi an thahmi le an tlaihmi hna le atu bantukin uknak nawlngeihnak an lakmi hi an lungtlinpi hna lai lo i atu bantuk meeting tuah simi hi cu zeital a thli thup in timhtuahnak an nei lai tiah ahopaoh nih rak ruah cio a si. Asinain Kawlram buainak kongah ASEAN meeting ah biachahnak an tuahmi cu mipi nih lungtlin awk ngaingai kan ngei lo. Kan i ruahchan tluk in mipi caah ṭhathnemnak zong a um lo ti khawh a si. Cucaah cun lung a nuam lo ngaingai. A hleice in biachahnak an tuahmi ah politician pawl an tlaihmi hna, Daw Aung San Suu Kyi siseh, Tamara U Myint siseh thlah dingmi kong pawl le NLD cozah sinah nawlngeihnak pek ṭhan ding timi pawl kong zongah biachahnak tuah a si lo. Ningzah zong nih a chuahtakmi Min Aung Hlaing ASEAN meeting a va kal lio ah hin April ni 24 ah Kawlram chungah buainak tete a um rih ṭhiam. A hleice in Mandalay khuapi ah Kawl ralkap pawl nih mino pawl an kah hna. Mandalay khuapi lamṭhen 65 le lamṭhen 107 karlak ah April ni 24 zinglei suimilam 10 hrawng ah khan ralkap uniform ai hruk lomi mipi thuam bantukin ai thuam vemi ralkap hna nih mino pathum an kah hna. Pakhat cu a hliamhma a fak ngai. Mino pathum hi lamkam ah mawṭaw taya pawl chomh dingin timhtuahnak an neih lioah ralkap pawl cu uniform hruk loin mipi sin in chiahmi mawṭaw in an rak vak i mino pathum an umnak hmun an phak bak ah an kah colh hna. Pakhat an kahmi cu a hma a fak pah i a dirhmun chimfian khawh a si rih lo tiah theih a si. Kawl ralkap le Thailand ramri vengtu Thailand ralkap pawl kongah buainak a ummi kong. Kawlram le Thailand ramri vengtu Thailand ralkap pawl lawng cung i a ṭhumi cu Kawl ralkap nih an kah hna ruangah Thailand ralkap pawl nih ralkap sakhan an va luhhnawh. Hi thil hi kan hnu te ah khan a si i Thailand ralkap lei in mithi le hliam tuarmi cu um dawh an si lo. Kawl ralkap nih hin Thailand ralkap an si le si lo zong theih dawh an si lo. Cu bantukin Kawl ralkap nih an kah hna caah cun an lungtlin lo a si lai cu. April ni 24 zinglei ah khan Kawl ralkap sakhan Karen ramkulh chung i a ummi cu Thailand ralkap nih an va fuh. Caan zeimawzat i tonnak le i chawnhnak an neih hnuah Thailand ralkap nih an kirtak ṭhan hna. An i tonnak a chan hi i kah sualnak ruang lawngah si loin Thailand nih Kawl ralkap sinah riahcaw ti bantuk thil dang tete a bawmhmi pawl kong zong an ceih chih lai tiah a kiangkap ummi nih an chim. Thailand zong nih hin Kawl ralkap hi a thli thup in a dirpi khawhmi a si ko ti hi lungthin ah a hung um ngai. Kachin ram chung i KIA le Kawl ralkap i kahnak kong. Kachin ramkulh i Mumoh peng Bamaw le Laizah karlak i lampi i a ummi Myuhdit khuakam ralkap sakhan cu April ni 24 zinglei suimilam 8 ah khan KIA nih an va kah. Ralkap lei nih hriamnam lianmi in an kah len hna i KIA lei zong nih hriamnam lianmi an hman ngai ve tiah theih a si. Zinglei suimilam 8 bak in an i kap i zan suimilam 1 tiang an i kap tiah khuachungmi pakhat nih a chim. An i kahnak ruangah Myitkyina le Bamaw karlak i vailampi zong an phih i khualtlawngmi hren dih an si. Harnak an tong ngai. KIA nih an nawr pah hna nain Kawl ralkap lei nih vanlawng zong in an rak kah chih hna tiah an chim chap. Kan hnu zarh khan KIA le Kawl ralkap i dohnak a fah tuk ruangah Mumoh peng chung i ummi khuate Myuhtit, Kunglaw, Sihet khua pawl cu ralram ah ai cang i Mumoh le Bamaw lei ah khan kan him deuh lai ti ruahchannak he an zaam hna. Hi hmun i a ummi hna hi ei le din kong zongah an harsa tuk cang i bawmhchanh zong an herh ngaingai tiah theih a si. Cun April ni 24 ṭhiam zinglei suimilam 3 hrawngah Kachin ramkulh Bamaw khuapi in meng thum hrawng ai hlatnak hmun i ummi Namphah khuakam tlang cungah ralkap le KIA cu an i kap i hi bantuk in thil a chuah hi Kawl ralkap lei in mithi le hliam tuarmi an tam tuk cang ruangah a si kho. Ralkap lei nih an mawṭaw pali khat bak in mi an rak kuat chap hna, tiah khuachungmi pawl nih an chim. An i kahning a fak ko. Hi thawng kan tawlrel lio zongah hin thawngvang a dai lem rih lo. Mithi le hliam tuarmi zeimawzat zong an um lai tiah ruah a si. Kachin ram hi dohnak hmun a tam ngaingai. April ni 24 chun suimilam 12 hrawng ah khan ralkap lei nih vanlawng in Album tlang ah bom an thlak len tiah theih a si. Ke zong in Album tlang lei panh in a kalmi ralkap an tam ngai tiah kiangkap ummi pawl nih an chim. Ke ralkap pakhat nih cun it lo le ei lo bakin ral kan dohnak a sau cang. Rawl lum le tihang lum te kan ei lonak caan zong a hung sau cang. Kan miphun le kan ram caah si hlah sehlaw cu hi bantuk in i dohnak le i kahnak hi mi zeihmanh nih tuar khawh a harsa ko tiah a chim. Rawlṭam, tihal le nunnak thap in kan ram caah ral a domi KIA ralkap pawl caah hin zeidang kan bawmh khawh hna lo hmanh ah thlacamnak ti tel cun bawm cio hna usih. Kan ram caah an intuarnak hi mipi zong nih kan zoh sawsawh hna awk a si lo i kan si khawh tawk cio in a lamkip in bawmh le chanh khawh kan i zuam cio ding a si. Tutan ah thawng dang hngak pah in hi vial hi thawng kan rak thanh khawhmi a si. Kan video a dongh tiang a zohmi nan dihlak te cungah kan i lawm tuk.